Awu judlu ntombi, judlu ntombi. Yeah. Awu, zala abantu zebantwini, zala abantu zebantwini. Yeah. Yadla inkunzi amabalabala bayivimbe ehlathini iminyaka bethi ngeyiphume ingene esibayeni idle ezinto. Mabhula. Hey, kahlakaza bhuti endibiza endisondele endibuza ndimphendule. Ndimphendule endibuza. Nantsi nje mfowethu intombi uthula uthini mfana wami? Hawu kabawo. Uthando enginalo ngawe baby lu high class, uthando lungivala amehlo. Love is blind, ngiyazi uzothi nginamanga 'cause ngiqala ukukubona. I wanna get to know you, ngifisa ukwazi kangcono ngoba ngiyabona ukuthi mina nawe singawina isicoco. Mina ngiphila impilo e-simple, angizwani ne-stress. Yazi othandweni engiphuma kulona belifana ne-case. Ngiyabona uyaphuthuma plus naye ne-text, kodwa ngisacela unginike ithuba, ngiyacela mistress, ngisacela unginike inamba, ngizokufonela lazy. Yes, I'm all about trust, there's no need to debate, plus I'm all about love, there's no need to hate. Uthando luni lolu mntana umuntu? Ngakuthanda ngaqala ukubona ngakhesha. Sengikheshela into engekho, ngisacela uthando mntana umuntu. Ntombi shona ngenze njani kuze uqome? Phelelwa ngamazwi ukhuphuka uthando mntana umuntu. Ntombi shona ngenze njani kuze uqome? Nyukelwa yimizwa phansi inhliziyo mntana umuntu. Ntombi shona ngenze njani kuze uthambe? Since I met you sengicabanga ngenye indlela, bengatshela ukuthi ngisazokwazi ukuthanda omunye umuntu futhi awuyena u-yellow bone, buhle bendalo udlise ngabo. Mina ngifuna isithando sami kuthembisa izulu nomhlaba, kodwa uthando leqiniso ngiyakuthembisa ngizokunika. I got one question, baby, please listen to me. Ah, can I trust you? Uzoqhubeka nokuhlonipha baby, ngeke uzoshintsha 'cause inhlonipho nothando, that's all I need. Yes, ah, ngumjido simple, angidli sushi kodwa isitayela ngisiphethe, ngizokusengela i-Gucci. You my ice cream chocolate, igama lakho lelo ngichaza amasosimile abuka kuvela ney'faqa. I'll forever love you, but all I need is your trust. Yes, ngiyacela mabhebeza. Ah, Chris. Kanti uthando luni lolu mntana umuntu? Ngakuthanda ngiqala ukubona ngakhesha. Sengikheshela into engekho, ngisacela uthando mntana umuntu. Ntombi shona ngenze njani kuze uqome? Phelelwa ngamazwi ukhuphuka uthando mntana umuntu. Ntombi shona ngenze njani kuze uqome? Nyukelwa yimizwa phansi inhliziyo mntana umuntu. Ntombi shona ngenze njani kuze uthambe? Ngakuthanda ngiqala ukubona ngakhesha. Sengikheshela into engekho, ngisacela uthando mntana umuntu. Ntombi shona ngenze njani kuze uqome? Phelelwa ngamazwi ukhuphuka uthando mntana umuntu. Ntombi shona ngenze njani kuze uqome? Nyukelwa yimizwa phansi inhliziyo mntana umuntu. Ntombi shona ngenze njani?